Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ кӕмӕндӕрты ӕрмӕстдӕр ныр бафтыд йӕ къухы йӕ куыстытӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ денджызы былгӕрон йӕ фӕллад суадзын. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Уӕллаг Ларсы арӕны сӕрты нӕдӕр рог машинӕтӕн нӕу ахизын афоныл сӕ бон, нӕдӕр уӕзласӕнтӕн. Бахъӕуы сӕ рады ӕппынкъаддӕр ӕхсӕз сахаты фӕлӕууын. Адӕм тыхсынц, арӕнхъахъхъӕнджыты ӕмӕ таможняйы службӕтӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл архайынц. Цавӕр мадзӕлттӕй спайда кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ларсы фӕндагыл арӕнмӕ йӕ ных цы хӕдтулджытӕ саразынц, уыдоны уадзӕн пункты рады ӕппынкъаддӕр ӕхсӕз сахаты фӕлӕууын бахъӕуы. Шофыртӕ быхсынц, фӕразынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бирӕтӕ сӕ хӕдтулгӕтыл фӕцыдысты мингай километртӕ ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – денджызы был баулӕфынмӕ. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы нырма нӕ бафтыдысты, ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ бахъуыд. Я первый раз попал в такую ситуацию. Я никогда в жизни не мог представить, что на границе можно простоять 7 часов. Ну, клянусь, правда. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы все это быстрее проходило, вот, потому что стараюсь быстрее приехать в отпуск. Отпуск не резиновый. Арӕнхъахъхъӕнджыты дзуапп уайтагъд цӕттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уадзӕн пункт уыйбӕрц адӕмыл не ххӕсы. Ӕрвылбон арӕнты сӕрты ахизыныл архайынц дӕсгай мин адӕймӕгтӕ. Афтӕмӕй та йӕ гӕнӕнтӕ 4000 адӕймаджы фаг йеддӕмӕ не сты. Таможняйы ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджыты службӕ сарӕзтой уӕлӕмхасӕн уадзӕн пункттӕ паспорттӕм цӕстдарды тыххӕй. Фарон нӕм ног ахӕм пункттӕ дыууӕ фӕзынд. Ацы аз та ма сыл бафтыд цыппар. Уавӕр ахӕм карз кӕй уыдзӕн, уый рагацау зыдтам. Алы рӕнхъӕн дӕр сӕ бон у 600 адӕймаджы уадзын, фӕлӕ сӕм мах 2500 адӕймаджы онг фӕфылдӕр кодтам. Ам фенӕн ис алыхуызон хӕдтулгӕты хуызтӕ, куыд рог, афтӕ уӕзласӕнтӕ дӕр. Уӕлдай тынгдӕр ацы хъуыддагӕй фӕтыхстысты, уӕзӕгтӕ чи ласы, уыдон. Фӕндагыл цы рӕнхъы хъуамӕ цӕуой, уый радтой рог хӕдтулгӕтӕн. Сколько вы здесь стоите? Один день назад, сегодня два. Два дня. То есть вы в пробке уже два дня стоите, да? Два дня дорога жду. Таможня работа не хочу. Красиво нет. Чуть-чуть чаш. Таможняйы службӕ уӕзӕгтӕ уадзыны куыст фӕтагъддӕр уа, ууыл бацархайдта. Уадзӕн пункты фӕзынд уӕлӕмхасӕн кусджыты къорд. Уӕзласӕн машинӕтӕн радих кодтой цыппар рӕнхъы арӕны сӕрты Ирыстонмӕ бацӕуынӕн, дыууӕ рӕнхъы та арӕны сӕрты Гуырдзыстоны рдӕм ацӕуынӕн. Басгӕрст саразыны рӕстӕг машинӕйы цы уӕз ис, уымӕй аразгӕ у. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сентябры райдианмӕ ам уавӕр нӕ аивдзӕн. Уыцы рӕстӕгмӕ адӕмы хъӕудзӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын, сӕ рад кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уымӕ. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.